para bruxismo. No es estética, es estrategia. Cada vez que alguien dice, el Botox es solo para arrugas, un macetero hipertrofiado llora en silencio. Vamos a aclarar esto de una vez, colegas. Primera verdad incómoda. El Botox no cura el bruxismo. No arregla estrés, oclusión, hábitos, pero sí hace algo muy valioso. Baja la fuerza destructiva. Y eso, clínicamente, importa un chingo. ¿Cuándo sí tiene sentido usar Botox? Bruxismo severo, dolor muscular crónico, hipertrofia maceterina, fracturas repetidas, paciente que ya rompió férula 2 veces. Aquí el Botox no es lujo, es control de daños. ¿Qué hace realmente? Relaja el músculo, disminuye la hiperactividad, reduce dolor y sobrecarga. No lo deja inútil, lo deja funcional y civilizado. Errores clásicos. Pensar que reemplaza la férula, infiltrar sin diagnóstico, dosificar al tanteo, no explicar duración. Resultado, paciente frustrado, expectativas irreales, mala fama injusta, datos clínicos rápidos. Efecto 3 a 6 meses. Actúa sobre músculo, no sobre dientes. Debe ser parte de un plan integral. Anatomía y técnica igual a todo. Esto no es pinchar y rezar. Advertencia profesional. Si no conoces anatomía, puntos seguros, dosis, no improvises. Y si eres un paciente curioso, ve con un especialista certificado. Conclusión. El Botox para bruxismo reduce dolor, protege restauraciones, mejora calidad de vida, pero solo funciona cuando el odontólogo piensa como clínico, no como influencer. Así que no, colega, no estás poniendo Botox. Estás tratando músculo, función y dolor. Y si lo haces bien, el paciente te lo va a agradecer y sus dientes también. Si quieres, parte 2, Botox y férula, cuando sí, cuando no. Y casos donde no debes usar Botox.